20,000 qic tatîlê omnon di comîyon di dersa Quron guret. Eyro zî telebeyon dersa peyîn guret û qursê Quron qedîya. Qurs ra dima sebay telebeyon yew zî program tertîb bi. Bîngol de emser nîzdîyê 20,000 talebe tehtîlê omnon de qursê Quron rê dewam kerd. Eyro zî talebeyo dersa peyîn guret û qursê Quron qedîya. Bîngol de Comîya Pîl de sebay talebeyonê Quron eyro yew zî program tertîb bi. Mallayê Comîya Pîl Mucahît Çelîk zî program ra dima qisey kerd û îna va. Öğrencî ma, ewlad in memleket ome, ma dawet comî kerd. 20,000 ra zîyad. Ha zerrê Bîngolî d, ha qezon Bîngolî d. 20,000 ra zîyad talebe yi ome comî, dersê Quron, derheq îmonî, derheq îbadetî, derheq ahlaqî, bütünê mallon ma, heval ma pêrê yi cir bî yardimcî. Bîla selîatkaro pîyeser 20,000 talebe program rê îştirak kerd. Mefte qedîya, ma hîrê ay ome comî, ma Quron wend, ma er omey kapanış törenî, binê îlahîyan wend, Quron wend, Allah qebul ik.